Juegos mentales. Niños, ¿tienen alguna duda? Hay 503 ladrillos en un avión y uno se cae. ¿Cuántos quedan? ¿502? ¿Cómo mete un elefante a un refrigerador? No podemos meter un elefante en el refri, Sofía. Maestra, pues abrimos la puerta del refri, metemos al elefante y cerramos la puerta. Ok. ¿Cómo metemos una jirafa en el refri? Abres la puerta del refri, metes a la jirafa y cierras la puerta. Primero abres la puerta, sacas al elefante y metes a la jirafa y cierras la puerta. El Rey León hizo una fiesta y fueron todos los animales menos uno. ¿Cuál fue? Déjame adivinar. El león. La jirafa porque se quedó dentro del refri encerrada.